nilitum kopia potsi EPSLC song che open BJP song long kacepa ma boten limo hesatame raralang setame ni ning jelo labangso alam thibange moheta sana khaglo kedamtang pinang anani dolo EPSLC ke dudun lapen pinang analam ni central committee alam setame arjulong lo halada kadik dak sai lam ni pinang anchini dun nasinili pulo jai ka thar penjong si cepa milu pulote angtong tiga thar atuma mangke ning oipo lapen ke angtong tiga thar tum penjong si cepa milu pulote jai ka thar atum mangke ning oipo lapuson si kacekak angring bangke hetan bo lapen aku kace udun bomatum ta do nang lima thanon koson mingala rajan timung setami EPSLC che open akapre ka song sialata amahang apa the koi pas pa theng ko ma polote EPSLC atum ka ke dam ke do ke dam ke claim ke dam kache ton te pose halas setami che ulo long proxy lo ke join tang program our amring MCA consensi pen lapen ke pini baida long upilang so polling station long bang rumpet pen bang pharoga thom sose abang phubang phiatum dak pini EPSLC ke ongdunga phai ke EPSLC lo lapen congress pen COC pini BJP party along mate tim kar biang long na chapa okdono la so ke deng karchu la so amai chonat lapen ke ilatuma MP chuke damtang name dak upilang so ke dak ongdunga vote pen sipe hai lo la so ke opposition ke dak na hai tunde lasi MP ning ke me pen pini dakara tumpen ane sanchora pruji pubansi ke bang alang le MP ta me akapre ka sai deng cibi kok pen si isia polling station long wang si alang lisi rat pen dak an chora peji pu okan